Ӑмӑртуран ӑмӑртӑва Шупашкар хыҫҫӑн Хусана кайма ӗмӗтленеҫҫӗ ҫӑмӑл атлетсем. Атӑлҫи тӑрӑхӗн чемпионачӗ тата Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн иртекен кубок вӗҫленчӗ. Ҫак тапхӑр витӗр ӑнӑҫлӑ тухнисен Раҫҫей чемпионатне хутшӑнма ирӗк пур. Чӑвашран унта лекме тивӗҫ пулнисемпе Мальвина Петрова паллаштарать. Умра Раҫҫей чемпионачӗ. Унта лекес тесен ҫак ӑмӑртура ҫӗнтермелле. Ҫавӑнпа куҫра хумхану, алра вара шӑчӑ кӑна. Апла пулин те Анжелика Сидорова Мускавра хатӗрленекен чӑваш пики пӗрре сиксех 4 метр та 60 сантиметра парӑнтарчӗ ҫӑмӑллӑнах. Унпа ҫырлахманскер 4 та 70 кӑтартупа мала тухрӗ. Хӗрсе ҫитнӗ тимӗре туптама аван, хатӗрленсе ҫитнӗ спортсмена старта кӑларма. Муркаш районӗнчи Купӑрля ялӗнчен тухнӑ Вера Васильева та ҫӗнтерӗвӗн вӑрттӑнлӑхӗсене финиш хыҫҫӑн кӑна уҫса парать. Сывлӑш ҫавӑрса илсен паллах. Тактика пула. Тактика ҫапларах пулса. Малтанхи 400 метрне ларса пымаллаччӗ. Унтан мала тухса хӑвӑртлӑха ӳстерсе пыма тӗллев лартнӑччӗ. Ҫапла 200 метр юлсан тапса тухрӑм. Хӑвӑртлӑх ҫумне тӳсӗмлӗх хушма тивет 3000 метра чупакансен. Кунта каллех малта чӑвашсем. Республика чысне хӳтӗлекенӗ 32-мӗш хисеппе чупакан Елена Коробкина-Стайер. Пуҫласа вӗҫне ҫитичченех 17 ҫынран тӑракан эшкере туртса пычӗ вӑл. Хотелось пробежать. Ку ман сезонри пӗрремӗш 3 ҫухрӑмлӑ дистанци. Хама тӗрӗслемелӗх ӑмӑртрӑм. 9 минутра чупса тухма палӑртнӑ тӗллеве пурнӑҫларӑм. Ку лайӑх маншӑн. Пӗрремӗш кун 68 03 метра чупакансене, йӗтре тӗртекенсемпе шӑчӑпа сикекенсене саламлама хӑй вӑхӑтӗнче ҫак манежрах хатӗрленнӗ те ӑмӑртнӑ Олимп чемпионӗ Юрий Борзаковский килсе ҫитрӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн йӗркеленекен ҫулленхи ӑмӑрту республика ятне тытса тӑрать терӗ. В Европе, в мире. Эп Европа тата тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусенче темиҫе те хутшӑнса курнӑ. Кунта ирттерекен ӑмӑртусем пӗрре те кая мар. Ҫакнашкал ӑмӑртусене ҫулленех ирттерсе пынӑшӑн Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнне чӑваш спортсменӗсемпе тивӗҫтернӗшӗн тав калас килет. Виҫӗм ҫул тӑван ҫӗршывшӑн ӑмӑртма 35, пӗлтӗр вара 44 чӑваш каччипе хӗрӗ тивӗҫ пулнӑ. Спортсменсене туптакан чӑвашсен лаҫҫинче пучаха сӳнме памӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.